Saludi e beni agataus in Noas, s'informatzioni in sardu de Canali Coranta. Oi in dii binti austu duasmilla e dexiotu bieus ita acuntessiri. Fogu a de noti me in Sant'Antiogu. Ariseu in Sant'Antiogu unu fogu mannu s'est pesau in arruga Lungomare Caduti di Nassiria dae su fàbricu a pillu de mari de su Diving Center Coral Reef, est a nai sa butega chi oferit su servìtziu po acabussai asuta 'e s'àcua. Sa seu a pillu de s'àcua ari sderrocau in su totu e s'ària ari prenu de fumu puresciosu. Me in su logu funt lòmpius is pompieris chi ant sturau is pampas e chi ant, in paris cun is carabinieris de Carbònia, pigau is còmputus de s'iscena. Sa peus acuntèssia est stètia streviara. A intru ddoi fiant incungiaras bòmbalas de ossìgenu carrigaras a trexentu atmosferas. Sorti bona e su traballu de is pompieris ant bòfiu chi non scopiessint. Is guàrdias immoi funt inchisendi su fatu po cumprendi su primìntziu de su fogu, capassu mera chi dd'apat puntau calincunu, fogu cun dolu intzandus, mancari immoi non si connoscant mancu is arrexonis. Camion furriau in sa strada statali 126. Un'incidenti est acuntèssiu custu sàbudu in fatu me in s'istrada statali 126, prus o mancu a mesu tretu intre Gonnesa e Bacuabis, a in antis de su scambiamoris de s'istrada provinciali 108 chi lompit a Portescusi. Faci is oras sexi e carantaxincu, Unu camion de sa sienda Ecoricicla, lompendi dae Portescusi e chi fiat biaxendi a arrogalas de ferru, s'est furriau sciuscendi a terra totu su càrrigu. Su ghiarori est fertu ma non ddoi ari perìgulu de vida. Su camion no ari tocau atras veturas. Me in su logu sa politzia locali de Gonnesa, chi ari pigau is còmputus de s'acuntèssia in paris cun is carabinieris de Portescusu chi ant agiudau po torrai su trastìgiu regolari. Difatis, po oras medas s'istrada 126 cara a Carbònia fiat stugiada de màchinas furriendi dae mari chi ant dèpiu aturai in abetu de is traballus. Su camion ari strantaxau gràtzias a s'agiudu de sa gru de is pompieris chi ant acabau is operatzionis faci ora e bintunu e coranta. Riforma de sa sanidadi, sighit sa cuntierra, est de custa cida passada s'acuntèssia chi at pertocau sa cuntierra a pitzus de su laboratòriu anàlisi de su spidali de Santa Barbara de Igrèsias, cunforma a s'aconciamentu a nou de is istruturas e de is organizatzionis sanitàrias bòfias dae sa majoria. Su trexi de austu in fatu, su diretori sanitàriu de su laboratòriu Nicola Licheri cun d'una nota aiat comunicau su trasmudamentu de is atividadis de su laboratòriu anàlisi de su Santa Barbara a su spidali Sirai de Carbònia. Lestra sa furriara de su sìndigu de Igrèsias Mauro Usai, chi sa dì a pustis streulau de sa popolatzione e de is assòcius chi funt batallendi in giru de sa chistioni, at incarrerau una chèscia, movendi a Casteddu anche s'assessorau a sa Sanitadi e ocupendi s'aposentu de is atòbius decìdiu a aturai finas a dda binci. Luegus sa tzerriara a su telèfunu de su governadori de sa Regioni Franciscu Pigliaru chi fait retrofront e dichiarat a Usai sa sceda noa de is magioris de s'ATS. Su laboratòriu dae martis bintunu de austu at a torrai a traballai cun su pronto soccorso, sa levadoria e e su tretu de ginecologia. A pustis de ai intèndiu is assiguramentus de Alfredo Schirru, portaboxi de s'assessori Arru a sa Sanidadi, Francesco Enriques, diretori de s'ATS e de su presidenti de sa Regioni matessi, Franciscu Pigliaru, su majori de Igrèsias, Mauro Usai, at lassau su palàtziu de sa Regioni satisfau. Finantziamentus europeus una aina po ddus inchistiri. Nasciri in Igrèsias unu ufìciu dedicau a is bandus de s'Unioni Europea chi ponint a disponimentu dinari meda po traballus e progetus de interessu pùblicu ma chi a s'ispissu sunfrint s'ausèntzia de is conoscèntzias po ddus podi arrici cun profetu. A custu at a serbiri s'Ufìciu Europa pesau de s'Amministratzioni Usai. Su sìndigu at traballau po custa faina e at a inchistiri sa ghia polìtica de custa aina noa. Me in s'ufìciu ant a traballai una segretària generale, chi at a atendi sa burocratzia, Lucia Tegas, atrus tres dirigenti po ogna tretu particulari cun ateretanti delegaus. A nai de Usai at essi finas un'ocasioni de imparòngiu po giòvunus laureadus puru chi ant a podi afinai is cumpetèntzias a profetu insoru e de sa citadi. Sa tenta de Usai, gràtzias a custa atividadi, est cussa de bessiri dae is làcanas de sa citadi, fraighendi una retza de traballu cumpratziu cun s'argiola a ingiru, corbendi ocasionis de profetu prus mannas. Gràtzias a s'ufìciu s'ant a averai fitianamenti is ofertas de s'Unioni Europea, est a nai chi s'at a sighiri dae acanta su traballu de is scedas de is istitutzionis europeas a manera de ddas podi arrici in su tempus e cun su profetu mellus, ponendi Igrèsias prus a su centru de s'Europa e de su Mediterràneu. Is eventus de oi in Gonnesa sighit sa rassigna chi pintat a grogu is lunis de noti de s'istadi gonnesina. Lunedì in giallo custa borta presentat fainas ispassosas, in prus a iscontus me in butegas e mandiai a prètziu baratu peri totu is locandas e tzilleris, is gonfiàbilis, giogus po is pipius a gratis e ballus didicaus sempri a is pipius e ancora po is pipius s'ispantu de is cuncurubadas de Spiderman, artista casteddaju, stuntman e acrobata, chi at a brincai intre unu muru e s'atru de sa bidda. Sa serada de oi est didicara a is fraris Crobinus o Allobinus, po issus, aproliendi dae totu sa Sardigna, ant aprontau unu cuncursu chi ponit a disponimentu unu prèmiu de cincuxentu eurus. Atras informatzionis in sa pàgina Facebook de Lunedì in Giallo. Sa serada, a pustis de mesunoti, non si firmat ma at a sighiri in praja a che sa Punta Beach, su stabilimentu a mari de sa Punta 'e s'Arena, Marina de Gonnesa. E intzandus bona passillada a totus. Gràtzias po ai ascurtau Noas, su gazetinu in sardu, si torraus a intendi luegus in Canali Coranta.